Unang pamura-murahu hita manghuhumi halak. Unang pamura-murahu hita mambayan haputusan taringot tu hadirion ni halak akan na mangulahon na salak. Ay buhay do iba na tertuktuk sa darion dari persiajaran ni di goluna. Alay unang gabiro panghumiyon siyan ho. Ay dang tabo tu aha namasa tu akka partikian na nangro di ngulut taon. Buhay do sonari dinggan ngulung. Buhay do sonari dinggan perdalanan ni ngulung. Alay dang tabo tu aha namasa tu akka partikian na nangro. So tung dusugot masa akka namasa na niadupan idongan mi adupan mo alani manat to madok sidohonon mo